Къамел деш ю Маршо радио. Ӏедалх мукъаяьлла Австри. Бац цкъачунна я министрш, я канцлер. Австрин парламенто мехкан канцлерах Курц Себастьянах шен тешам байна хилар хоуьйтуш кхаьжнаш тесна. ЖамӀ, даржах мукъаваьккхина иза, цо куьйгаллехь латтийна министрийн кабинет. Иштта ю деношкахь иккхинчу скандалан тӀаьхьало. Ткъа дола делира хӀокху хилам тӀера. Аьтто консервативан политик, Австрин вице-канцлер Штрахе Хайнц Кристиан бахьанехь кризис иккхина Венехь. Оьрсийн миллиардерца Макарова Алёнига ша цунна мехала контракташ хуьлуьйтур ду, цо нагахь санна шен партина къайлаха финансашлахь олуш яьржина видео ю цунна бале яларг. Штрахе ша вахана ца Ӏаш, цуьнца цхьаьна дӀабахана министрийн даржашкара массо а цуьнан партин векалш. Маршо радион корреспондент цхьаьнакхийтира Австрерчу нохчийн диаспорин декъашхошца. Бийцаре бира Австрехула баьржина хаам. Ала догӀу, харжамийн кампани нохчашна лаьцна дӀахьош, уьш емал беш хьийзарца кхаьчна Штрахе Ӏедале. Вице-канцлер даржера дӀаваккхар баккъал баккхий бен бусалба нах, къаьсттина нохчий. Цуьнан партин ерриг кампани яра нохчийн террористаш мел кхераме бу Австрина, цара мел доккха зе де пачхьалкхерчу социал системана бохучу кхайкхамашца йоьзна. Бакъду, дуьххьара деш дац Штрахес ишттаниг. Хьалхо неонацизмца йоьзначу масех скандалан декъашхо хилира иза. Нохчийн диаспора йоккха яцахь, цуьнгара дуьйлучу зуламийн статистика Австрин дахаллна хаа балахь Ӏаткъам беш яцахь, Штрахес, цуьнан гоно кӀад ца луш гез бохура нохчий махкахь харжамаш боьлхучу муьрехь а, цул тӀаьхьа а. Австрин социалан система дукха бераш долчу нохчийн доьзална кхобуш хьаста хила яьлла, элира Штрахес ши бутт хьалха меттигерчу телевизионехула. Оцу къамело прессехь айина гӀар йижале Штрахен доттагӀчо, транспортан министро Хофер Норберта цӀе марса йоккхуш тӀетуьйхира еккъа цхьана Венехь социал тӀехиъна веха 30 000 нохчо. Амма нохчаша Ӏораваккхар доцуш, и ши хьаькам харц хилар терахьашца гайтира австрихоша шаьш, довзийтира официалера терахьаш. Социал оьцуш Австрин бухарчу къоман нах бу доккхачу декъана. 30 000 вахархо ву махкахь Оьрсийчуьра схьаваьлла. Царех цхьа дакъа бен дац нохчий. Еккъа цхьа Вена схьаэцча, цигахь 4500 стаг ву ерриг Оьрсийчуьра веана вехаш. Ткъа социал схьаоьцучийн терахь ду 130 000. Оьрсийчоьнца дукха хенахь дуьйна зӀенашкахь болчу Австрин аьтту радикалаша хазахетарца карийцира Оьрсийчоьнан политикийн, журналистийн риторика. Шайн махкахь муьлха бохам иккхича а, зулам даьржича а сиха тӀехьора иза нохчашна, дузура нохчийн ларца. Цундела ду кхечу стенна баккхий бен тахана нохчий, уьш тешна бара Австрин коьрте Штрахе санна болу куьйгалхой бахкар харцо хилар. Штрахе дӀаваккха, иза Оьрсийчуьрчу зудчун миллиардерна даймохк бохка араваьлла яьлла аьлла, бахархоша хӀоттийначу гуламе бахара дуккха а нохчий. Кхоллам белабелла цергаш гайтина Штрахена. Мархийн баттахь, цо ша ма-аллара аьлча, маларш уггаре дукха муьйлучу баттахь гӀаьттина адам цунна дуьхьал, элира Венехь 16 шарахь ехачу Сугаипова Луизас. Кхо шо ду Луизина Австрин яхархочун паспорт делла. Тоьлла адам ша гайтинчу мухӀажиршна бен ца ло иза кхузахь. Кху массо а шерашкахь шена ала вониг доцуш баьхна тхан доьзал. Ца дохийна пачхьалкхера цхьа а низам. Светофор цӀийнан гергахь ур-атталла некъах а ца долу тхо сихлой чекх. Амма хӀоразза нохчийн луьйш хезча, сайна, тхан доьзална луьйш буйла кхетадора ас. Ша воккха патриот ву, коррупцица къийсало бохуш хьийза стаг оьрсийн жирочун даймохк бохка волуш хилла, цецъюьйлу Луиза. Махках, халкъах дог лозу нах шаьш хиллехь, харжамашкахь тоьллачу буса хьаьлхина Москвах а бахана, цӀен майданахь суьрташ дохур дацара, дажор дацара уьш цара. Шаьш кхузара Ӏедал дӀалаьцний хаийтарца баханера уьш Москвах, боху Австрин Ӏедална цӀенна хьалха лаьттачу митинган декъашхочо, 56 шо долчу Сулеймана. Иза тешна ву Австрин паргӀатонан партин лидерш дукха хенахь дуьйна Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисашца болх беш бу бохучух. Цунна гарехь уьш тӀех чӀир къехьийза Оьрсийчоьно ГӀирма дӀалацар, Шемахь тӀом марса баккхар къобалдеш, Европа нохчех кхерош доцург дуьйцуш. Дукха хан ю Австрехь Штрахен парти Оьрсийчоьнан болх беш ю олу. Карара шо долалуш даьржира Европехь цхьаболчу мехкийн къайлаха сервисаш ца яхь Австрерчу конституци Ӏалашъечу зуламашна дуьхьал лаьттачу урхаллин шайга кхочу мехала информаци йовзийта аьлла. Бахьана ду бохура и урхалла чуйогӀучу Австрин чоьхьарчу гӀуллакхийн министралла Оьрсийчоьнца тӀех тӀекаре хьийшкар. Ала оьший тӀаккха юьйцучу министраллах жоп лург ша министр оццу радикал партех хиларх лаьцна.